Hay un shofar que particularmente yo le he llamado el guerrero gritón. Aunque es pequeño, ha librado feroces combates en los lugares donde Dios nos permite ministrar. Voy a hacer un sonido para la guerra propiamente, para ir a la batalla y a la ofensiva en el nombre de Jesús. En esta producción, Salmodiando en las Naciones 2 ha exhibido su espada en la batalla. Es un instrumento de guerra que Dios usará para pelear combates a favor tuyo, atrayendo la bendición suya de sus huestes que van en tu defensa. En el nombre de Jesús proclamamos victoria sobre tus enemigos a través de este sonido. Amén y amén. Bendiciones del Señor.